Meunyoe hana tawoe bak takdir watée nyoe, cayée bang ada beulaku. Inoe keu tawoe bak takdir. Ya Allah, ya Tuhanku, beurati umu 4 buleuen lam kandongan mak lôn dilée, ya Allah, ka neupeuteuntée. Uroe nyoe na kheueh 45 rubée, ya Allah, dak kuceumeucah cayée jaroe, cayée tapak jaroe lôn, ya Allah, teutap 45 rubée, alhamdulillah, ya Allah. Cok péng, dalam ipuk, beurangkat woe tanyoe. Han-han karu, walaupun bak jalan dan pok-pok enteuk. Teungoh meunyoe ipakat lam beumaté han kujak lé geulanteue. Setidaknya ét nan ilée ka aman tanyoe, tapi meunyoe hana tawoe bak takdir watée nyoe deh. Ban ijok peuet limong. Cok péng 45, cit 45 bang. Apa di cit beuleu mah na luwah na keuceuh-meucah. Bang tamah beuhan. Kon nyoe ujong nyoe. Meunyoe hana bang tamah, bang kucah sidroe teuk inoe teuk. Inoe keuh peureulée tawoe bak takdir. Mungkin nyoe pernah lôn sampaikan abang bapak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe lagée-lagée tanyoe teungku-teungku deh. Ngaji, tabaca samadiyah bak rumoh ureuëng meuninggai. Takacuk samadiyah, oh, meukuboh ya bah tanyoe. Mubusa bak bibi tanyoe. Kadang tanyoe na undangan samadiyah tamé masaka sikilo. Tanyoe aneuk dayah, tanyoe teungku-teungku pat tacok péng. Paleng-paleng kon tamutang bak keudè teuk ah. Ka jok mutang kaka lé kak, teungoh lôn bayeue. Nyan harapan toh ngon bayeue nyang keu ngon péng seudeukah teuk ah. Nyang keu ngon nyan. Jok cok péng seudeukah, cok sakam, jak. Trok keunan meurumpok tanyoe ngon rumpok rumoh. Assalamualaikum bang, salam, geuchik na jih nan. Tarek. Pajoh bu tanyoe, lheueh pajoh bu baca samadiyah atau samadiyah ilée pajoh bu, lheueh pajoh bu. Samadiyah, lheueh samadiyah. Seulaweuet, saleuet, woe tanyoe. Watée woe koi jok péng ah. Jangan biar apa ah. Tanyoe harapan tanyoe bantuk bak tanyoe gulubum culok péng. Tingak ju tanyoe untuk bayeue saka. Ingat tanyoe. Untuk bayeue saka tanyoe. Akhirnya, trok bak keudè, saka 18, nyang na inan 10 rubée. Mahan teumanung tanyoe siat bak honda. Meunyoe hana tawoe bak takdir teumeunak tanyoe watée nyan. Ma teungku adak beutungku sigoe teumeunak ilée. Hai tatanggong ah. Hai tatanggong. Dah mak 10 ijok. Inoe kutawoe bak takdir, ya Allah, ya Tuhanku, 10 rubée bati malam nyoe, ya Allah, dak kumpok-pok dak, ya Allah, kemudian dak ada-ada pi umpama, ya Allah, lôn meukuboh-kuboh ibadah malam nyoe ka takdir lôn umu 4 buleuen 10 uroe lam kandungan mak lôn, ya Allah, beurati cit, oh, 10 rubée, ya Allah, cit, oh, 10 rubée. Ajok nyang ilée bak kak, ah. Cok 10 lé kak, lapan deuk singoh. Aman tanyoe. Lagée nyan, nyoe ibu-ibu lagée nyan cit, ya. Walaupun kamoe peuteun-peuteun até kamoe teungku-teungku, awak nyoe bék meunyék-nyék dak cit lagée nyan. Kamoe nyoe teungku-teungku jak baca samadiyah u rumoh awak nyoe mé saka geubék keu 10 rubée awak nyoe ju. Tamah keu biôk teuk. Oh, teungku jinoe berarti teungku ka teupéng-péng, kon masalah teupéng-péng. 10 rubée utang, eh. Nyang keutingah. Tanyoe bék an tatulông teungku tapeu-utang malam teungku. Tamah lah biôk teuk, geuh nyan. Lôn sabab meunyoe inoe beurani lôn kheun, meunyoe i gampông lôn hana beurani lôn kheun. Sabab ideh lôn baca samadiyah. Sama ngon teungku inoe, teungku inoe hana beurani geukheun masalah nyoe. Nyoe watée lôn kheun lagée nyoe galak dak teungku inoe, galak dak nyan. Teungku hambo ju teungku. Cit kaseb jra kamoe ka di Alu Bagoe. Tamah biôk teuk, tamah lah agak-agak dua limong, agak-agak 30 lagée nyan. Bayeue saka 18 anteuk Lukman saboh. Tamong dalam syeuruga, deuh awak nyoe kalon dalam nuraka. Bék awak nyoe kalon mantong, boh. Awak nyoe tulông lôn singoh, boh. Awak nyoe cok lôn singoh, ék tem awak nyoe cok lôn. Alhamdulillah. Nyoe Allah sebagai saksi untuk janji awak nyoe bak ulôn tuan. Tapi bila seandai jih singoh kadang lôn tamong syeuruga, awak nyoe kadang tamong nuraka umpama, nyan oh hana teuntée tau. Sebab kon peulaén, awak nyoe ramé paki ma meugapit-gapit ideh. Asing tau. Nyoe hana janji nyoe. Tapi nyoe ingat, awak nyoe ka lheueh janji ngon lôn. Lôn preh awak Padang Geulima teungoh di akhirat. Nyoe hana lôn seurapée. Baiklah ya. Jadi meunoe ibu bapak. Mungkin malam nyoe acara maulid atau malam nyoe hana tapeugah masalah bagaimana lahir Nabi tanyoe, sebab nyoe ka lheueh tasampaikan. Tapi peucit dak jeuet momen tanyoe memperingati Maulid Nabi nyoe agar kita menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Mudah-mudahan, nyoe acara tanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan ngon tanyoe memperingati Maulid Nabi nyoe adak jeuet tanyoe nyoe ibu bapak mempersiapkan diri untuk dua alam ke depan nanti yang akan kita lalui. Sebab meunoe ibu bapak ya, meunyoe tapeuingat uroe lahé Nabi tanyoe hana mubah, hana manfaat. Meunyoe tiep thon tapeuingat uroe lahé Nabi sementara perubahan, baik di bidang perkataan, tingkah laku dan amaliah tanyoe sehari-hari hana berubah, maka itu cuman sia-sia mantong. Maka jih malam nyoe ibu bapak, lôn ingin mengajak ibu bapak malam nyoe, momen memperingati Maulid nyoe, mari kita mempersiapkan diri untuk alam yang keempat nantinya kita akan tiba di sana, yaitu alam barzakh. Yang mau ataupun tidak, terpaksa ataupun rela, yang tanyoe u alam barzakh nyoe ibu bapak akan tetap kembali. Pat dan di mana, itu cuman Allah yang tahu. Hadirin ibu bapak abang lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Nyoe persiapan-persiapan tanyoe lôn tuan sampaikan malam nyoe. Peue-peue nyang mesti tapeusiap. Geunyoe. Geutanyoe udeb dalam donya nyoe, bang, pada hakikatnya kita ketika ini sudah melalui tiga alam. Ka lhèe boh alam talalui. Baru dua alam yang telah kita lalui, alam ketiga di ketika kita sampai ke dunia ini. Pat alam tanyoe nyang pertama? Tanyoe pertama dilèe bang berada di alam roh. Nyang tanyoe nyoe bang kon nyoe. Nyang Ismail awak nyoe kenal nyoe kon nyoe. Meunyoe peucit nyoe casing Ismail. Tanyoe na casing jih lagèe HP. Nyoe casing. Sementara kita itu yang mana? Roh. Nyang toh roh nyan, ilôn hana lôn teupeue. Sebab meunoe jih, bila seandainya seorang hamba-hamba telah mengenal hakikat jati dirinya, pasti dia akan mengenal siapa Tuhannya. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Orang yang telah mengenal hakikat jati dirinya, pasti dia telah mengenal Tuhannya. Bila tanyoe ka taturi Tuhan, bila tanyoe ka muphom soe Allah, mengerti siapa itu Allah dan tahu, maka hana lé maksiat yang menghiasi tubuh kita ini. Tanyoe jinoe ibu bapak han taturi keu tanyoe. Taturi keu Allah jinoe cuma dengan ilmu akal, bukan dengan hakikatnya. Maka oleh karena demikian abang kakak lôn tuan ban bandum, cuba takalon tanyoe jinoe. Keu Allah tateupeue sabab ngon akal, tapi maksiat kita merajalela. Keu Tuhan tateupeue, nuraka tayakin na, syuruga tayakin na, azeub kubu tayakin na, cuman nyang maksiat langsong mantong laju tapeubuet. Hana rem-rem tanyoe, pakon? Hidup kita sekarang tak terasa dikontrol oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon meunan? Karena kita tak tahu siapa Allah. Penyebabnya, karena kita tak tahu siapa diri kita sebenarnya. Man teungku, teungku turi keu teungku, teungku, hana lôn turi keu lôn. Maya marit atau cit teungku, lôn. Ma teungku nyang teuhom. Makajih meunyoe na ureueng kheun teungoh bak tanyoe, teungoh beungéh umpama jih, hana kah turi keu lôn kah? Jeuet seuôt, ak kah? Bèk an lôn kuturi keu kah, meukah hana katuri soe kah? Han taturi soe tanyoe, bang. Sekarang kita sedang mencari jati diri kita siapa. Ha, lagèe nyan jih. Pertama kita dulu hidup di alam roh. Kemudian, di ketika kita itu ingin dizahirkan oleh Allah ke alam dunia, maka dititipkan oleh Allah kita ketika itu dalam jasad tanyoe di alam rahim ibunda kita sendiri. Ha, di ketika ingin zahir tanyoe keunoe u donya, di ketika tanyoe keuneuk geupeulahé lé Allah keunoe u donya, maka ketika inilah ibu bapak, Allah ciptakan bentuk diri tempat duduknya roh kita. Nyoe keunoe tanyoe. Maka jih, di ketika mak tanyoe meungandong umu 4 buleuen 10 uroe, 4 buleuen 10 uroe, ketika inilah Allah meniupkan tanyoe di dalam tanyoe. Umu 4 buleuen 10 uroe geutiupkan oleh Allah, geupasoe lé Allah Taala dari alam roh ke alam rahim, yaitu kita di alam rahim, alam roh, geupasoe dalam tuboh tanyoe. Tanyoe geupasoe dalam tanyoe. Pakri muphom nyan, Teungku? Nyang keu lagèe nyan? Tanyoe lam tanyoe. Mana nyang doa peugah lé ya? Nyang gabe. Dah ya? Ha. Jadi nyoe ulang kaji tanyoe, ulang kaji tanyoe. Di ketika tanyoe gohlom tamong lam tanyoe, Teungku, tuboh tanyoe, Teungku, peue hana udép? Udép. Ngon peue udép? Dari setitik darah, dari setitik air menjadi setitik darah, dari setitik darah menjadi segumpal daging. Itu perubahannya dengan apa? Saboh riwayat geukheun ibu bapak, perubahan janin dalam rahim seorang ibu itu berubah sebelum sampai 4 bulan 10 hari dengan dua roh. Roh peue? Roh haiwaniyah dan roh an-nabas. Roh binatang dan roh tumbuh-tumbuhan. Maka ngon roh tumbuh-tumbuhan nyoe keu ibu bapak tanyoe lam kandong ditimoh gukée. Ngon roh an-nabas nyoe keu tanyoe ditimoh ôk. Dan roh an-nabas itu sampai sekarang masih ada pada diri kita. Ngon nyan ditimoh gukée, ngon nyan ditimoh ôk, ngon nyan ditimoh bulée mata, ngon nyan ditimoh jeurawat, ngon roh nyan ditimoh cumut. Asoe leubeh ngon roh an-nabas. Gai meunyoe na ureuëng meujerawat-jerawat, nyan tanda roh an-nabasnya sedang berfungsi ketika itu. Makanya gukée adanya panyang, takoh panyang lé lom, takoh panyang lé lom. Nyoe geuh nyan. Ya. Ka. Kemudian yang kedua, berubahnya dari setitik air menjadi setitik darah itu, menjadi segumpal daging, berbentuk kita sebagaimana manusia, sigohlom trok 4 buleuen 10 uroe, nyoe perubahan kita itu dirubah oleh roh haiwaniyah. Lam saboh riwayat lagée nyan nyang pernah lôn tuan teumé. Meunyoe na nyang leubeh daripadanya, alhamdulillah lagée nyan. Ya, ya. Ngon roh haiwaniyah, roh binatang, maka jih bang, di ketika tanyoe lahé dalam donya nyoe, tabiat binatang nyoe ibu han akan pernah gadôh bak tanyoe. Geukheun lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirajut Thalibin syarah daripada Minhajul Abidin nyan, ada empat tabiat tanyoe manusia nyoe, ada empat sifat yang berada dalam jati diri kita ini. Yang pertama, sifat sabu'iyah, yang kedua sifat bahimah, yang keulhèe sifat syaitaniyah, yang keupeuet sifat rabbaniyah. Inilah akal pada tanyoe jinoe. Lhèe peuet. Sifat sabu'iyah, sifat sabu'iyah nyoe peue nyang mantong tinggai bak tanyoe jinoe? Sabu'iyah nyoe binatang buas, nyang arti jih peue? Bui. Na sifeuet bui bak tanyoe. Na sifeuet bahimah, bahimah nyoe asèe. Na sifeuet asèe bak tanyoe bang. Maka jih sifeuet bui ngon sifeuet asèe meusaho dalam jati diri kita ini. Na tabaca-baca lam riwayat lagèe nyoe geukheun. Barang siapa yang mendahulukan akalnya, membelakangi nafsunya, maka ketika itu dia lebih mulia dibandingkan malaikat. Tapi bila dia mendahulukan hawa nafsunya, kemudian dia itu membelakangi akalnya, memperturutkan kemauan hawa nafsunya, maka dia lebih hina dibandingkan binatang. Binatang yang dimaksud inoe binatang peue? Kon kaméng, kon manok, kon iték, kon keubeue. Peue cit? Bui, asèe. Kalau kita mengedepankan hawa nafsu, lebih hina tanyoe dibandingkan bui ngon asèe. Pakon bandua na? Kalau bak asèe, Ibu, sifeuet asèe mantong nyang na, hana sifeuet bui bak asèe. Kalau bak bui, sifeuet bui mantong nyang na, hana sifeuet asèe bak bui. Meunyoe bak tanyoe, bandua na. Makanya di bawah nyoe. Toh sifeuet asèe, Teungku? Ah, nyoe, nyoe, cuba deungoe. Di ketika seseorang memunculkan sifat keanjingannya, yaitu sifat sombong. Cuba kalon asèe watèe ijak bak rot na, oi jilek lidah. Watèe dijilek lidah, sang-sang kon jih dong nyang na lidah. Gob laén hana meulidah, padahai ureueng laén leubeh panyang dari lidah jih halo. Ya. Makanya di ketika seseorang ini memunculkan sifat kesombongannya, meunyoe na singoh sidroe-droe ureueng di gampông tanyoe sombong, nyan hana peue ragu, hana peue beungèh-beungèh. Ngon peuteubiet asèe nyan. Bèk takheun teuma teuk, ah, asèe nyoe. Kon. Kon jih asèe. Sifeuet asèe teungoh dipeuteubiet. Man meunyoe ka na sifeuet asèe, rak toto jih ngon dabeuh. Ngon nyan jih. Makanya sombong nyoe nyang toh, Teungku, merasa kita lebih baik daripada orang lain. Meunyoe lagak, teurasa tanyoe leubeh lagak daripada nyang laén. Meunyoe tanyoe kaya, leubeh teurasa kaya tanyoe daripada ureueng laén. Teurasa mampu tanyoe daripada ureueng laén. Merendahkan orang lain, ketika itu kita sombong adanya. Tanyoe teungku. Hai, nyoe bèk tapike nyoe adék-adék, nyoe lakèe meu'ah adék. Bèk tapike tanyoe ka meukupiah, ka meujakong, hana sombong mak tanyoe. Bulèe dada bak tanyoe. Gèt-gèt ah. Kadang teuk tapeupeucék gob laén seolah-olah tanyoe nyang paleng alim, seumayang tanyoe paleng geuteurimong lé Allah Taala, sementara ureueng laén nyang awam, teurasa lam batin tanyoe watèe nyan. Di ketika ini kita sombong. Beuingat, nyoe kakak-kakak lôn tuan nyang lagak-lagak ka, hana peue sombong ka? Hana peue teurasa leubeh ngon lagak awak nyoe? Awak nyoe seubeutôi hana lagak dah. Hana lagak ku seumangat. Lakèe meu'ah. Kadang-kadang kamoe agam, kamoe agam, kamoe agam, kamoe lakoe, kadang-kadang bangga kamoe meuteumé peurumoh lagak. Teukalon lagak bangga, jak lam kawan ramé bangga, inong lôn ha, inong si pulan lé meuseungoe. Hana lagak inong tanyoe abang. Pakon inong tanyoe jeureuneh deuh? Karena iboh beudak. Meunyoe hana beudak, anco. Ha, nyoe saboh cara lôn peudeuh bak awak nyoe. Supaya bèk na sombong tanyoe meuteumé inong lagak. Meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe, bèk seupôt uroe. Pajan cit? Watèe pajoh bu sawo lam buleuen puasa. Nyan inan keu takalon nyan nyang o inong tanyoe. Cuba peurati. Bungu takalon. Ôk keuribu, idong kumang, mata kumong. Mieng jih tacroh eungkôt na meumieng. Nyan keuh nyan nyang inong tanyoe bang pan takalon lah Tuhan nyoe dabeuh hau. Keupeue tanyoe keupeue takalon nyoe, keupeue tapeurati sigoe-goe lagèe nyoe? Supaya hilang sifat sombong di batin kita. Nyoe lakèe meu'ah kakak ibu, lakèe meu'ah kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Ilôn inong, lôn inong. Mak lôn inong. Nèk lôn inong. Kon kukheun keu awak nyoe, mak paki ka bagi tanyoe ibu. Ka nasib awak nyoe lagèe nyan. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe. Maka jih nyoe kakak-kakak lôn tuan nyang na geubri wajah lagak lé Allah Taala biôk. Hana peue meurasa leubeh. Jak ka meulaju ka jingkrek aki. Bèk lagèe nyoe tanyoe udeh. Awak nyoe na geubri lagak lé Allah Taala deuh dikalon kamoe kalon awak nyoe lagak kareuna na ureueng brok. Meunyoe hana ureueng brok na ikheun tanyoe lagak? Hana. Meunyoe lagak mandum ureueng di Padang Geulimau, na ikheun tanyoe lagak? Meusoe peuduli han. Maka itu beutôi ureueng lagak terima kasih bak ureueng brok. Makasih boh, makasih boh, ka brok kah ikheun keu lôn lagak. Lagèe nyoe sibeutôi. Nyan leubeh tanyoe. Coba. Nyoe adék-adék nyang ganteng-ganteng biôk deh. Oh, ku seumangat peununjuk Allah Taala deh. Oh, hana peue tapeusombong. Meunyoe keuneuk geucabot lé Allah lagak ngon ganteng nyoe hana trép. Teungoh tapeuplueng honda, jipleue bak aspal idong lagak dah. Hana trép. Meunyoe keuneuk geujok lé Allah Taala keu tanyoe nyoe umpama jih musibah tak lama. Meunyoe keuneuk geucabot rahmat oleh Allah dalam sekedip mata bisa. Lagak tanyoe, meunyoe keuneuk geutarek lam sekedip mata, kiban geupeustrok tanyoe lé Allah Taala. Meunan teugang untuk peulom hareuta le. Lagak tanyoe, meunyoe ka seutrok, gadih, seutrok umpama jih, soe nak su? Mak peutimang ah. Lheueh nyoe jih. Maka geutanyoe nyoe jangan sombong dan bék teurasa leubeh daripada nyang laén. Nyoe abang-abang lôn nyang kaya biôk bang geujok lé Allah Taala, bék teurasa tanyoe leubeh. Peulom tanyoe nyang ka geujok hareuta lé Allah beurupa kadang na tabloe moto meusaboh, bék teurasa tanyoe lam moto nyoe bang ureuëng meuhonda kureueng daripada tanyoe. Nyoe keubiasaan lôn peurati bang, keubiasaan. Kadang-kadang tanyoe teungoh tamé moto, na syedara tanyoe dari idéh ngon honda. Keubeutulan manyang teuma lampu honda. Geutanyoe kadang tadem hana jiputôn-putôn lampu, tatembak lampu moto, meutapih-tapih syedara tanyoe bak binéh rot na. Bék lé lagée nyoe. Geutanyoe meunyoe lam moto meuyum ureuëng meuhonda, boh yum. Teukeudi umpama jih kadang syedara tanyoe dari keue tanyoe, lampu manyang honda, tadem sigoe, hana iputron, beuyakin ju lam até, oh, beurati cit nyan lampu muyueb jih. Geuh nyan jih, sabab le honda jinoe nyang lampu muyueb manyang, lampu manyang ateueh bau. Le dah. Peulom Supra-Supra X ah. Nyang raya mata lampu ah. Nyan cit lagée nyoe lam moto. Walaupun tanyoe silau watée nyan bang keunong lampu honda syedara tanyoe, tapi tak sebanding bila tatembak ngon lampu moto silau saudara kita ketika itu. Peumuphom tanyoe inan. Makajih lagée nyoe kheueh, sabab tanyoe peureulée keu ureuëng meuhonda, oh bang. Peulom tanyoe nyang pakai moto peureulée keu ureuëng meuhonda di ketika musibah saboh-saboh moto. Watée musibah nyan, nyang tukang tulông watée nyan, ureuëng meumoto peue ureuëng meuhonda? Ureuëng meuhonda. Geuh nyan jih. Kemudian tanyoe teurasa leubeh. Kaya tanyoe. Hana kaya tanyoe bang oi. Adapun oh kaya tanyoe, peureulée tanyoe keu ureuëng gasien. Nyoe di gampông Padang Geulimau. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah, hom. Bak ka le tagoe lé nyoe kadang, nyoe kalau kupeugah, kalau lôn peugah bak gurée tanyoe Teungku Daniel nyoe, nyoe kadang keuneulheueh malam nyoe inoe. Kadang. Tanyoe kaya. Peureulée tanyoe keu ureuëng gasien. Nyoe lôn peugah, toh peureulée keu ureuëng gasien. Watée na ureuëng meuninggai, nyang kueh kubu ureuëng kaya peue ureuëng gasien? Ureuëng gasien. Nyang tukang gulam keu rendah nyoe tau. Ureuëng gasien. Meunyoe ureuëng kaya tukang gulam, meunyoe ureuëng kaya tukang hak ék lé. Kuto bajée. Maka satu sisi kita butuh kepada orang miskin dan tanyoe gasien bék sombong mangon gasien. Bék lé tapeugah mak, maté ka teungoh lôn kueh kubu, maté ka teungoh lôn kueh kubu. Ai tangkura ai. Bék cit rasa leubeh tanyoe. Nah, yang kaya menyayangi yang miskin, yang miskin tahu diri. Nyoe jih nyang mangat udeb. Ha, geuh nyan lé jih. Dah ya. Ha, nyoe sifeuet sombong. Sombong sifeuet asé. Kemudian yang kedua sifeuet bui toh. Bui nyoe dengki, iri dan khianat. Gob bloe moto jih deumam. Gob bloe umong luwah biôk, ijih maté jok tuuem di rumoh. Ka keulewat honda moto dialer jak intat honda u rumoh. Syedara ikalon keu dari jiôh. Ha, nyang pasti kredit, ha, kredit, ha. Peue tajak boh ateueh ata goe. Boh dikeureudit, boh dipeue urusan goe. Bék sakét até tanyoe. Tanyoe makai meunyoe na lewat umpama jih honda saboh mangat meuteumé pahala tanyoe walaupun hana meuteumé honda. Lewat moto dialer intat honda rumoh syedara tanyoe teuh takalon. Alhamdulillah ya Allah, ka neupeumudah raseuki awaknyan. Lagée nyan jih, teukeudi teungoh meurumpok-rumpok bak jalan teuiwoe ngon honda, teukeudi lôn jak ngon tapak koi peuék keu lôn. Alhamdulillah, peugah. Kadang-kadang takheun cit alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngon até laén. Na utang bak tanyoe kadang 1 juta. Honda baru na utang beuhareuem item bayi. Meugeundan tu buet. Bèk lagèe nyoe, deh. Akhirnya, dengki, iri, khianat. Cuba kalon bui. Pat jeuet tapula ubi, oi tungke? Boh u tapula, dipuli, nyan tapi hana jipajoh. Khianat. Dan bila seandainya seseorang mulai khianat, meu'en peuseuk-peuseuk pageue, meu'en peuseuk-peuseuk ateueng, ketika meu'en peuseuk-peuseuk ateueng dan peuseuk-peuseuk pageue, sadarilah ketika itu dia sedang memunculkan sifat kebabiannya. Ban takalon peuseuk pageue dek poya. Hai, poya ji, oh, dah poya peuseuk poya. Nyambui poya. Bèk lagèe nyoe. Itak nyoe barang, han tipèh ngon jinoe. Ngerti dong. Ai, ka poya puteubiet teuma poya. Nyan tu. Busuk dah dia. Han gasien tanyoe ngon simeter tanoh abang. Dan ingat tanyoe nyang biasa peuseuk tanoh, han kaya tanyoe ngon simeter tanoh ha. Anco teungoh tuboh tanyoe dikupet di tanoh ha, karat, karat. Geuh nyan. Dah. Kemudian nyang keulhèe syaitaniah, syaitaniah nyoe peue? Sulet. Sebab orang yang pertama, makhluk Allah yang pertama berbohong dan sumpah dusta adalah iblis laknatillah alaih. Watèe peugah bak Nabi Adam watèe nyan, "Adam, na katukon Adam pakon Allah hana geubi pajoh boh khuldi?" Hana. Karena Allah tidak ingin engkau kekal di surga ini. Sebab makna khuldi itu kekal. Barang siapa yang memakan buah khuldi, maka ketika itu dia akan kekal di surga ini. Allah hana ingin gata kekal, Adam. Makanya Allah tak membiarkan dan tak mengizinkan engkau untuk memakan buah khuldi itu sendiri. Kheun lé Nabi Adam, "Aneuk kupatéh." Kalau bahasa tanyoe bak budok lôn. Mandek bahasa Iblih watèe nyan, "Demi Allah, Adam," sumpah di atas sumpah. Meusumpah ngon nan Allah. "Demi Allah, Adam, lôn uroe nyoe peunasihat nyang baik untuk gata." Maka geupajoh keu watèe nyan phon ilèe lheueh meusumpah nyoe, Siti Hawa yakin. Geupajoh keu watèe nyan Siti Hawa boh khuldi nyan. Maka orang yang pertama memakan buah khuldi itu bukan Nabi Adam, tapi Siti Hawa. Kheun lé Siti Hawa kadang, "Oh, Bang Dama." Kheun lé Nabi Adam ka seungab kah ilèe. Teungoh marit-marit Iblih ngon Nabi Adam, Hawa ketika itu memetik buah khuldi, langsung memakannya, yaitu menelan daripada buah khuldi. Langsung lam pruet na Siti Hawa watèe nyan jeuet keu, kalau bahasa tanyoe, darah haid. Maka inong na haid, nyoe keu meu'ah boh ka kuto bi ulôn marit. Haid itu dasarnya daripada buah berdosa, yaitu buah khuldi. Maka di ureueng inong di ketika haid, di ketika haid itu kafarah tebusan dosa bagi dia. Ureueng inong nyang bisa kheun watèe dalam masa haid jih, beungoh sigoe, seupôt sigoe, peue ikheun, "Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin." Meunyoe iteumeung kheun lé sidroe ureueng inong nyang teungoh halangan, beungoh sigoe, seupôt sigoe, geupeuluroh desya ureueng inong nyoe oleh Allah sebagaimana luroh ôn kayèe nyang ka maté. Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzam. Carong. Ha, nyoe ulang sigoe teuk. Nyoe amalan dua awak nyoe. Nyoe kheun ramé-ramé. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bèk lé. Tanyoe hana nyan. Ah, tapi hana peue kadang hana ijak bak rumoh tanyoe, jeuet cit tapai. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga tu. Alhamdulillahi ala kulli halin. Paki dah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga teuk. Nyoe tiga teuk, oh, bèk awak nyoe kheun. Tiga teuk, oh, lom peurunoe awak nyoe. Bèk nanti watèe halangan, "Astagfirullah, alhamdulillah ala kulli halin, astagfirullah ala kulli dzambin." Sigoe teuk, "Astagfirullah ala kulli halin, astagfirullah." Sigoe teuk. Nyan sigoe teuk, oh, hana payah awak nyoe kheun. Nyan lôn peurunoe awak nyoe. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Ha, nyoe amalan bagi awak nyoe, ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyang di ketika kita halangan. Dah, pajoh boh kuldi Siti Hawa, teusut mahkota Siti Hawa, teusut pakaian Siti Hawa, teusut ban bandum peue nyang na bak Siti Hawa, barang-barang syurga. Ketika ini turun malaikat Jibril, "Hawa, gata ka meudesya Hawa, jinoe Hawa, teubiet gata dari dalam syurga nyoe." Inoe keuh watèe nyoe Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. "Bang Dam," basa tanyoe. "Nyoe lôn teukeudi teubiet lam syeuruga, Bang, tan matu, donya, Bang, Bang, dalam syeuruga, teukeudi kap lé pacat, soe keukalon lôn. Teukeudi singoh kadang, kadang singoh lôn tidroe-droe lôn idéh, soe keu ngon lôn marit kadang, Bang." Watèe nyoe keuh leumoh Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, karena lemah lembutnya Siti Hawa, karena terasa sayang bak Siti Hawa. Ketika ini Nabi Adam memakan buah khuldi, dan ketika inilah bandua trôn keunoe u bumoe. Dari sinoe keuh mulai kamoe agam nyoe, ibu bapak. Kon takot tanyoe keu kamoe inong kamoe. Peue cit? Sayang kamoe keu awak nyoe. Maka, tabiat kamoe agam biasa jih, meunyoe leumoh awak nyoe inong, teuleak kamoe agam. Tapi meunyoe kreueh awak nyoe inong, payah piléh gigoe. Nyan dong kunci kamoe agam. Nabi Adam pakon teubiet dari dalam syeuruga? Karena didorong rasa sayang kepada Siti Hawa. Hana yum mangat syeuruga karena sayang keu Siti Hawa. Lagèe nyoe keu kamoe agam, hana yum hareuta bak kamoe, nyang penting awak nyoe nyan lemah lembut. Woe keureuja kamoe awak nyoe mantong mangat i muka takalon, bèk jumut lagèe babah baneng. Kadang-kadang kamoe woe keureuja, oh, he, kem awak nyoe dong ka jeuet kamoe. Sabab na padit uroe nyang ka u likot, pernah lôn jak pidato u Krueng Batèe, rumoh sikula beungoh lôn jak watèe nyan, lôn seutôt saboh moto keri, lé moto inoe, lé moto ipa. Teutuléh bak likot moto keri nyan peue? Perasaan seorang suami ketika itu. Trép lôn seutôt dua pai nyan. Tuléh nyan lagèe nyoe, leubeh kureueng. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Tapi senyumanmu ketika kupulang itu yang kubutuhkan. Oh, dabuah nyoe latih. Tapi ini kenyataan, oh, realita. Puléh hai kamoe, meunyoe awak nyoe, sigoe-goe, ah. Coba lah ujongnya hana pati. Dah lah ya. Orang yang pertama berbohong ketika itu makhluk Allah pertama berbohong, yaitu iblis. Maka sifat ureueng nyang sulet, ha, nyoe sifat iblis sedang dimunculkan ketika itu, sifat syaitaniah. Maka tanyoe bèk sulet-sulet. Meunyoe keu lé ureueng tuha tanyoe, sulet tacok keu pangkai, kanjai teuntèe cok keu laba. Lagèe nyan jih, Bapak. Tapi lam agama tanyoe, Bang, Ibu, na lhèe boh sulet nyang dibenarkan. Kon meudesya, bahkan meuteumé pahala meunyoe tameusulet ngon lhèe boh sulet nyoe. Kon sulet Nabi, Nabi hana sulet. Sabab na cit bagian tanyoe peugah peue? Nyoe sulet gèt, sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na nyang jitudoh Nabi sulet. Kalau tayakin Nabi sulet watèe nyan, murtad tanyoe watèe nyan. Beuingat apa? Man Nabi pernah jitanyong lé ureueng, meunan jiplueng ureueng, jitilép lé ureueng laén. Keumudian jitanyong bak Nabi watèe nyan. Jitanyong peugah lé Nabi tanyoe, "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana deuh lôn kalon." Nyan sulet peue jujur? Dong inoe Nabi, geudong inoe, lewat ureueng plueng. Keumudian deuh ureueng tilép geuminah keunoe. Tanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasul, Muhammad, adakah kamu melihat orang yang berlari di sini tadi?" "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana lôn kalon ureueng lewat." Sulet peue jujur? Jujur, bapak cit sulet Nabi? Hana sulet Nabi. Cuman tanyoe umat dibenarkan untuk sulet lhèe boh sulet. Pertama, sulet sidroe lakoe, sidroe inong bak lakoe untuk peuseunang até lakoe. Dan sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Contoh lagèe nyoe, untuk tapeumangat, untuk tapeumangat ni. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh di bidang makanan, sulet sidroe peurumoh bak lakoe di bidang pakaian. Tu boleh. Takalon umpama kon. Nyoe contoh. Atau jak undangan. Tanyoe ka keumah ateueh honda. Ka hék tapreh meukeumah. Itu biet meulipo ma beudak dia. Cuba ayah hai kalon lôn, cuba kalon, cuba kalon tiga, cuba kalon tiga. Na meulipo beudak apa hana? Dah lagak lagi mana? Walaupun lagèe mak lampir rupai. Jeuet takheun lagak. Ka deuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan. Lagèe nyoe, bang. Kadang-kadang inong tanyoe, bang, meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang keumudian ditagun, laju ditagun ka poh 12 gohlom masak teumambu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueueng umpama. Keumudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangkée dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, sai ateueh uwoe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di laok dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Mameunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Mameunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Keumudian dipeuduek yup tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueueng ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thon hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu, hana pakèk sendok lé. Cambong ata peuteungoh, ha. Ya, ha. Nyan aduk. Tanyoe agam kon raya boh jaroe tanyoe. Ham en aduk. Lagèe aduk sumen. Cubiet biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Dipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe, tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bintéh watèe nyan. Lileh i babah nyoe, lileh. Nyan hana teukab lé kuah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah, oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meusulet. Hana that doh. Jeuet keu na. Walaupun nyan sulet. Hana that doh, mak, hana masalah doh, nyan masen doh cit gèt, jih dapat jogo masen-masen. Kara jeuet membuah biôh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Akhirnya pernah dilèe ibu, anu sejarah. Nabi tanyoe tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah Nabi untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keubeurkahan. Kirai jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu bèk ibu kara-kara. Lalu Aisyah ijép seuh lakoe lôn, oh cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meuteumé seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai. Sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ie kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeulheueh lé lah. Jieb ju, jieb ju, jieb ju. Aisyah geukalon. Ma, mana peuduek-peuduek kadang muh nyoe. Ganyoe jeuet aja peuduek. Nyoe ka habéh nyoe peuduek-peuduek hana keuneuk jeuet kadang uroe nyoe. Geupeutoe Aisyah. "Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupeuduek glah, ya Rasulullah, rab abéh, ha." Jadi keupeue lôn peuduek, lôn nak sujud biu, ha, jok lôn biu. Kheun lé Nabi watée nyan, "Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh hana lôn jok seuh lôn keu gata Aisyah." Meugeumoe deungon Aisyah. Nang ganya, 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 ganya nyoe lé. Oh. Oh, nyan hana lagée nyan paki cit. Paki cit. Malu pat lôn tuoh peugah lôn laén na lôn watée nyan. Anjeuk salah kok mubiôk ni mah. Hana ka jeuet na. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, meunyoe oh, cok juju. Lagée nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ie kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ie kupi dalam babah Aisyah. Kira jih bu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungéh Rasul watée nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakée jieb. Lagée nyoe keu tanyoe lakoe, bang. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, bang. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang, Teungku, meunyoe tapeualoh-aloh, bang, hék bak dapur. Lam blang bisa tapiôh rukok, bak dapur hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapur, bak dapur, rumoh bak dapur, rumoh bak dapur. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Maka oleh karena demikian, hargailah. Teukeudi masén sigoe-goe lagée nyoe, masén sigoe-goe lagée nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lileh ie babah nyoe Teungku sampoh. Nyang nyan pajoh jih. Oh, hana bisa lôn pajoh lé Teungku, acok bu laén. Lagée nyan. Nah, tanyoe kadang-kadang nyang keu lagée nyan jih. Nyoe keuh nyoe penyebab karu. Hana taboh yum inong tanyoe. Kadang-kadang nyoe tacok keu beungéh bagah that. Masén tulo. Salah tuboh sira meunoe. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kaboh. Kalon sira kon ngon mata ulée, ngon mata gaki kalon. Bék lagée nyoe inong nyoe cit ka hék. Hargai dia baik-baik. Ha, lagée nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajée lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajée beuteupajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajée nyang ngon peurumoh i rasai. Kalon lé lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe juntu inong lôn. Hai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gét disôk, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokok jih meunyoe tadong lam uroe seulala goe kalon. Itanyoe umpama jih paleng banci keu warna mirah. Lagée nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajée keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe jih bajée kah siôn galak, na lôn kalon bak aneuk patong." Ma aneuk patong ah, oh putéh, ma ika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran, ban takalon mirah lah ma, takheun. Mirah, i baroh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, "Galak lôn ayah, galak that lôn warna mirah." Hana bajée goe laén lagée nyoe lagak, daripada si brok. Jeuet meusulet watée nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada deuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajée keupeue adok, nyang kongkon keureuja. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang trok bloe keu awak nyoe, weueh até kamoe. Cuba peurati. Boh sulop kadang di pasar malam, boh sulop kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, ban takalon. Sulop na, kalon na. Tadi saboh na, cit nyan ujong ipon ni. Tadi saboh na. Peuet limong agak, ya, agak murah meunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagée nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujak. Padahai kamoe ikhlas watée nyan untuk bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watée nyan. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih tudok pada nyoe, gasak-gasak ju gaki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Geuh nyan jih, jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureuëng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugét awak nyoe dua. Boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, geuh nyan. Nyoe biasa dipakai iéleumé nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, dipeutrok bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugét, peugah di sinyoe laén, dipeugah sinyoe laén. Lôn paki bamai rumoh alek. Pakon po mupaki rumoh alek apo? Apa hang paki? Sombong sampôh. Laén tong maté kalau malu sakét maté ni. Bak maté tu mupih aku geulawa bak idong pèng. Oh. Tajak ma bak nyang sidroe teuk. Teungoh beungoh tajak bak nyang sidroe teuk. Pakon dek mupaki ngon po wéh jih. Baroe-baroe teh, ha. Ma'o ka. Hajam sampôh. Kai teupeue tanyoe seolah-olah tanyoe ureuëng hana mangat ikheun-kheun keu tanyoe. Ilôn nyoe cit ureuëng hana po, tapi meunyoe ikheun-kheun keu lôn hana gisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watée nyoe jeuet ho. Tajak bak tanyoe sigoe teuk. Tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon pipi nyan, ipeugah bak lôn meunyeusai that mupaki ngon kah. Peulaén lom, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong ulakée amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kong, kong peulaén lé peugah jih, oh, meunyeusai beungéh ureuëng nyan na. Na sadar watée nyan, kong peulaén lé kira ipo getah bawang lam até. Maka teungoh sakét that até kira. Jadi peugah kon nyoe peugah bak lôn nyoe meurumpok jih bak rot ngon kah, meunyoe katem seunyum mantong ngon jih dilakée amphon jih bagah-bagah. Tapeusulet. Katem meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakée amphon lah. Lagée nyoe bandua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah ruang. Pakon bom ga mupaki rumoh alek baroe bak hajam sampôh. Peugah lagée nyoe, disuot lagée jih, han kali gamen tu, oh, keu po lôn kali cit moji kau nyan tiga. Tatamah teuma su'um go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum hadnya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watée nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watée nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taat, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya. Kemudian padit raseuki gata seulama lam donya, dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilée meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagée nyoe keu azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn oh han udeb lam donya, ya Allah. Han lôn udeb lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo na meuninggai ju. Oh lôn woe bak Droeneuh, ya Allah." Watée nyoe, ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureuëng nyang meulahé, meunan lahé aneuëk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah dokto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makanya nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuëk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até. Pakon? Cit aneuëk tanyoe han udeb lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn maksiat hana trép dalam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe, ibu, nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilée 40 thon udeb dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe ideh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peutapeusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kup, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameurangkong takheun keu Tuhan. Bangkong keu lakoe lôn dak deuh ka lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan ka larab ka sakét bak hana jih ilée. Maka peugah, igop ka janji trek. Maka lagée nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntée bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé geutanyoe watée nyan keunoe u dunia. Ha, beranjak biôk-biôk dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, Ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, Ibu, ka alam nyang keulhèe. Nyoe alam nyang keulhèe. Akan na dua boh alam nyang preh tanyoe ukeue singoh. Toh, alam barzakh dan alam akhirat. Dua boh tu, oh. Mungkar Nakir nyang preh nyoe di alam barzakh. Ha. Jinoe tanyoe alam dunia, teungoh tawoe u alam barzakh, gohlom trok. Teungoh tawoe, maka bila ingin selamat dalam perjalanan kita pulang, bak watée nyoe, hati-hatilah ketika kita mantong udeb dalam donya nyoe. Na saboh cerita ibu bapak, nyang mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tanyoe udeb lam donya nyoe, dang-dang tanyoe teungoh tawoe jinoe nyoe u alam akhirat, yaitu terutama alam barzakh. Lagée nyoe cerita. Nyoe iktibar bagi tanyoe malam nyoe. Dilée, nyoe ulang kaji, nyoe malam nyoe ulang kaji. Dilée na sidroe aneuk bujang, aneuk muda, galak keu sidroe aneuk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak meme, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watée nyan bak ayah, bak ayah aneuk muda nyoe bunoe. "Ayah, yah jak kalon ju aneuk si pulan nyan, ayah, rasai ka trok watée lôn keuneuk meukawen, ayah." "Ma-o ka jeuet kah nyan neuk?" "Ka jeuet lôn, ayah, nyan." "Ma-o jeuet?" "O-o." "Pajan yah kalon?" "Pajan, amun teumé yah kalon laju." "Bak mupakat lé, nyang mupakat lé ngon mak kah?" "Hana payah mupakat lé doh, jeuet bak mak ah." Oh, nyang lagu duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lé rapat, layak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inong nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuwah untuk minah dari rumoh tuan gata, sabab gata ka lôn jok rumoh untuk ngon peurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, yah peugét nyan untuk awak nyoe dua. Ujoe keu meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Sabab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keu meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, weueh até bisan. Kon meunyoe ka lagée nyan kheun lé ayah, "Oh keu, minah, minah keu. Nyoe kon yah peutulak kah kon? Kon yah peukarat kah minah nyoe kah lakée? Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe." "Gét ayah, nyang meudoa-doa tông kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keu inan." Lheueh mina-mina ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Na sakam kilo mah. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka meunyoe tapiké aloh-aloh bang kakak, meunyoe tapeukawen aneuk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudéh bék leupah iwoe. Hana tina nyan tanyoe. Maka u Subu Salam tameukawen tulak di Honda dari idéh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk kucot uroe, mita cot uroe untuk kuseupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe, Dek, kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bang ujoe jak meuranto, Dek. Sabab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, bang. Bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Nyoe, oh, lagée nyan, oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peumohonan bak bang, bang, lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bagaih ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." Ka jeuet, mai kah bék ka peutuwoe lôn lakoe kah. Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit, ka jeuet, beurangkat. Siuroe lam peurjalanan, Ibu, ngon tapak jak, bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumé keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô keumeurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe nan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na, mak, oh, ka keureuja?" "Oh, oh, ya, no, oh, keureuja ka jiôh, kujak ka sibuleuen, ka nam keureuja-keureuja lam buleuen, oh, meukawen, oh, keureuja, dah keureuja lam ku, nyoe na apa ya, apa ya, jok, oh, keureuja keu lôn, ya." "Ah, meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, ah, jak tamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat." Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bubu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah ada beuh." "Pakon poya keujam dak poya-poya?" "Hana. Jadi, seubab keureuja ngon poya na syarat. Ah, cuba poya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan poya, kadang ék lôn peubuet." "Mak, oh, ka takeureuja meutuwah?" "Oh, lagée nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet." Kheun aneuk muda, "20 thon, Buya. Ban lôn meukawen, Buya, 2 buleuen baru, Buya. Peukureueng keu biôh teuh, ha." "Hana mita, meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe." "20 thon nam brat nyoe. Lôn jak muda, woe ka tuha nyoe. Ladok ilong." "Kon hom, nyan ilée." Dia pike, payah ka jeuet, meunyoe ka pike lagée nyan, ha, tamong ju lam kama kah. Ju nan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana mulai singoh beungoh beurangkat, entah ho laén. Oh, geubayar. Pike-pike aloh-aloh, pike-pike aloh-aloh, nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe. Sithon 360 uroe. 36 juta. 26 juta kali 20. Raya lé. Nyoe ngon gurubak payah puwoe péng. Ah, 20 thon, 20 thon ka tasabai lé. Ka keuh, 20 thon. Cok keusimpulan singoh beungoh payah lôn huköm keureuja. 20 thon. 20 thon payah. Tapi payah bak lôn na cit syarat saboh payah. Mapeue syarat kah? Na kah jok keureuja? Oh, payah boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Payah na syarat, lôn na syarat. Meunyoe hana bék lé. Ya, bék bak bék. Ai, keunan na, apa syarat kah cakap keu nyoe? Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bék poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Hai nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih nyan duek. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuak woe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ah, ka jeuet. Meunyoe ka lagèe nyan ka jeuet. Payah peusapat péng ka. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumatok, ceumatok. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja sapeue, nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing nyoe, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Dang keumawe gaji udép. Nyoe mangat itoke nyoe. Keumawe gaji udép, eungkot bak bèk meuteumé. Jadi ka sithon 2 thon meukeureuja lé, 4, 5, 6, 7 thon, ôk ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon ka lé limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, ui, 10 thon teuk ya Allah. Ikira udép lôn mantong dak inong lôn kadang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubat teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya ibu sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek juga boya. Ah, nyoe ka timang saudara nyoe ya. Apa ya? Ilôn po ya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon po ya. Kai tong, ayo, apa kijang kue tong? Jeng nong lo tinggai. Asing tong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya tersenyum. Meutuwah, gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiap. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan. Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Ureueng nyang lé teupiléh, nyang teupiléh malom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe turoe gata. Peue tacok gaji gata meutuwah, peue tacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boya, keu lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit ka na. Sekian péng gata ka na gaji. Cuman lôn tawar. Peucok naseuhat dari lôn, peucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran aneuk muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi geuundong. Gaji lôn laju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon teungku teungku. Ya, ya, kan. Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, payah jeuet lôn pike-pike jeuet, jeuet meutuwah pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja, jak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji ka na naseuhat pih. Nyoe naseuhat rasa di gampông, meuteumé tamita, meunyoe gaji dua nyoe dup péng hana bisa tamita di gampông. Alah mumang mah tadi. Ipo ya cit nane ada akai. Ah, cok kesimpulan yuk. Cok kesimpulan aneuk muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jeuet kupi. Kiban na? Kana kesimpulan ka apa ya? Peue kesimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja, ya. Jadi, ilôn oh naseuhat po ya nyoe. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Mam nyoe teukeudi lôn woe, ik na gaji péng woe biu ya. Nyan mampu kuwoe. Péng gata woe nak cit kana, kana lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuwah. Cuman gaji gata nyang hana seulama 20 thon na. Oh, keu bayang nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Sebab lôn jak keunoe pih payah mita keureuja, kon mita péng. Ati oh keu keureuja meuteumé, péng hana. Hana ikhlas kah? Ikhlas, ya, ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ah, meutuwah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuwah, na lhèe boh ka deungoe beugèt nyoe meutuwah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuwah, taingat that lhèe peukara nyoe. Taingat that lhèe peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuwah, ingat lhèe peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuwah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa kepengen tahu masalah orang lain. Bék na rasa lam hati gata nyan meutuwah, rasa kepengen tahu masalah ureuëng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, kalau bahasa tanyoe, mupaki ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon nyoe bék na. Rasa kepengen tahunya tinggi, biasa tanyoe. Lakoe gak 3 minggu hana iwoe, nyan pi pakon nyoe. Kon mana iwoe dah? 3 minggu hana iwoe. Mau jih nak, dia mau pakai-pakai cut nah. Nah, ujong panyang juga, mati pi sekali lagi nyan. Lakoe awai lagi nyan cit. Dan lakoe tuha nyoe paku. Meunyoe lakoe nyang keulhèe hom. Nyoe baru je kadang. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe bék na. Beuingat, oh, pakon nyoe nyoe bék na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyoe nyang phon boh ya, nyang phon. Nyang kedua ya. Yang kedua, dalam perjalanan gata woe meutuwah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bék cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keulhèe, nyang keulhèe meutuwah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bék tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungéh. Ancô. Lhèe boh apa ya? Lhèe boh anda. 20 thôn ya. Ka janji na, boh? Oh ya, janji 20 thôn. Ya, jeuet. Péng untuk woe lôn na biôh ya. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, kalau lagèe nyan. Ngon beungoh kuwoe ya. Meunyoe hana peue kupike lé doh péng peugah hana lé. Meuhai dak yum lhèe boh ha. Rak 100 juta saboh. Rak 100, 200 saboh. Lhèe boh, 700, 7,5. Mungkin lagèe nyan. Ma meunyoe tatik naseuhat, oh, makon santiang na. Rak 200 juta saboh yum mi. Lhèe krek dah tamah. Jadi ka singoh beungoh lakèe idin bak boya, ka keu boya meunyoe lagèe nyoe keu keadaan ka, oh, lakèe idin laju kadang inong lôn ka hék that ipeue. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh di acut na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang teh tagulang ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureueng tuha nyoe, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe. Nyang itam untuk tapajoh malam. Bék malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam. Dan malam tapajoh putéh, kaki ya, balot-balot dak kau. Nyang itam bék tapajoh uroe, nyang putéh bék tapajoh malam, kaya. Mam nyoe ka habéh nyang putéh ha bagi nai, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bék tacukéh seulama lam peurjalanan gata. Pakon? Kareuna nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watée trok gata u gampông. Monggo bayang kali lagée nyan, baya doa dan beuseulamat lôn baya bu. Gét, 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 bapak. Gét. Digulam keu ruti dan aneuk muda peunoh lé boh. Tu lam keranjang gulam. Lam jak, jak, jak. 10 uroe lam peurjalanan kira ka leutih. Meunginap keu bak saboh gampông watée nyan. Di gampông nyan mandum ureuëng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulée dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè dan nyoe. Aneuk muda, "Assalamualaikum, Poya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe? Na. Pat, Kak? Bak ujong jih. Kan tiang dak ke bak gampông, oh. Kat bak ujong jih. Na losmen inan teumpat éh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na teumpat éh saboh, Bang? Na. Di bawah pukul. Saboh na, Bang. Nyoe kunci. Péng ni padit, Bang? Singoh beungoh jok. Gawat dah, Bang. Singoh beungoh jok, meunyoe iplueng bak kompri no. Adika. Éh, ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak, abang lôn tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureuëng teungoh jiklik lakée tulông di luwa. Tulông, tulông. Hadeup that lôn tulông, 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 tulông. Dijeungeuk 'oh tingkat aneuk muda nyan. Ureueng tuha teungoh dibalek-balek lam abée lakée tulông. Teuingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keuuntông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagée nyan dibuka gunci pintoe watée nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun napah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yumi. Han talawan hana iteun até dak kalon nek jih. Alah bah keu kudeungoe dong jih, ha, rugoe 20 thon. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai teungeut sampai beungoh uroe watée nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagap aneuk muda nyoe. Kheun lé ureueng tuha lam gampông, meutuwah that tuboh gata neuk. Pakon gata seulamat neuk? Seulama lôn tuha inoe neuk, seulama lôn rayeuk inoe neuk. Jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulée ngon badan. Pakon gata seulamat? Abang ko na pakon? Na kuéh, peue putôh, kuéh. Beuklam peue na keujadian? Oh, na keujadian beuklam. Mana ureueng tuha lakée tulông. Inoe dang nyoe lakée tulông, meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lôn kalon pih? Untông hana takalon meutuwah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureueng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureueng nyan, habéh umu gata meutuwah. Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurée meurumpok keu gobnyan. Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama. Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. Ho keumuwoe bang? Kamoe bang keumuwoe u gampông pulan. Nyan jiôh dak mantong bang ah. Nyan 13 uroe teuk peurjalanan bang ah. Bang seutôt kamoe bang, bang, bang kamoe mé woe. 3 uroe bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat. Oh, cit lam até. Lagée nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurée lom. Peue kheun? Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagée biasa. Meurumpok saboh gampông, hireuen ureueng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureueng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureueng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Meunyoe seutôt, habéh. Oh, lagée nyan. Hai kheun ceurita lé ureueng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watée nyan lheueh Isya u rumoh. Malam troh lagée nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe, dijeungeuk ilée bak rumoh tingkat. Dikalon inong ilée. Peumantong pijuet ka tumbon bupaki. Ijeungeuk keu, imita-mita inong hana, mita lam kama. Di keutika dijeungeuk lam kama watée nyan, teukeujot dia. Pakon? Karena di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Potong kurak, ai ha. Peugah awak nyan dingat tanyoe. Keu ih, mangat ka laén. Kawin laén, kadang ka 20 thon. Tapi teuingat keu jih. Dicok keu balok sikrek. Nyoe reuncana peue disipak pintoe bandua lagu. Nyoe reuncana. Lagée nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rot kayée bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayée watée nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, tu'uem dada. Geuh nyan diteubiet mata uroe, walaupun tu'uem tapi ka agak reda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watée nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musôk-musôk watée nyan. "Ka bang woe bang." "Ka pakon?" "Pakon teuma jeuet laén dak bang marit bang?" "Ka pike kah hana kuturi akai kah? Ka pike kah nyoe ban trok lôn?" "Beukam, beukam, beukam trok lôn teuma." Ka kuteupeue keu kah. Hana kutamong beukan teungoh tuwöm tan kudaboh maka hana peue tu. Ira jih sia-sia lôn teuingat keu kah, keunaja kah hana teuingat keu lôn. Apa kon abang peugah lagèe nyan, bang? Peue pakon-pakon? Kujingeuk bukam agam nyang éh rumoh soe agam. Bang, agam nyang éh di ateueh ba lôn bunoe beukam nyan, bang, kon ureueng laén, bang, ah. Nyan keuh nyan aneuk tanyoe, bang. 20 thon ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilèe bang, lôn peurayeuk aneuk keudroe-droe lôn, bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén, bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén. Lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagèe nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon. Watèe ipeugah aneuk tanyoe nyan, teukab lidah. Uilah Tuhan, aneuk tanyoe. Latih untông hana kulabuih beugla. Meunyoe kulabuih gèk buet na. Aneuk ngon peurumoh maté bak lôn. Meunyoe aneuk tanyoe bak, aneuk tanyoe nyang keu meu'ah. Nyang salah tu, biasa lagèe nyan salah paham tanyoe. Bak aneuk tanyoe. Bak i dalam. Cuba ya hôi meutuwah. Ya hôi aneuk mah desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ah, ikeu lé lakôi. Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupéng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. Apeue tu lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe doh. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông udeb. Ilôn bang kon péng nyang peureulèe lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagèe nyan gakheun, oh, kutamong cit laju. Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Keu aneuk kacok ju seukin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon seukin, lagèe nyan disi ngon seukin kreueh. Kon makeuh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang ayong, cok parang, cok parang, cok parang ni. Jauh-jauh tak, kadang ka batat. Mak oh ka sibuleuen tau. Itayang parang kutupu, dicen parang watèe, tupulik keu ruti nyang biôh. Deuh dikalon lé inong ih, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Meuh. Rasa jih bang kuneng dak di dalam bang. Inong, ha ipulik, ha ipulik, ha ipulik, ipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh inan? Meutuwah. Nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuwah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakée meuáh lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe siga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, nyoe, enek sapo-sapo nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watée nyan. Abang bapak lôn tuan banmandum. Nyoe keuh nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam tengah dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyan gurée tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudeh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhée boh peukara nyoe bang, insya Allah seulamat tawoe keudeh u akhirat singoh. Pertama, bék sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureuëng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meunan tanyong nyan pake dapat selesai. Bék ente tanyong lorong, ada tanyong tuha peuet, peuselesai masalah. Ikeu dak tungkuan malam nyan kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Nanya pake nyoe, oh, pake-pake nyang gét ju inan. Oh, kon lagée nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagée nyoe ji. Mita, tolong, tolong. Pakon pake lakoe kah? Pake, pake. Nyan, pake je. Jadi, hana jadi-jadi pake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bek kah deh. Banyak hai. Boleh tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe, Kak. Peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bék cok nyang wajéb dong sunat peubuet cit. Untuk tapeubuet wajéb dong si'oh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan dah. Bak ujong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kali. Bék lagée nyoe, jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh tau, model seumayang sarang dong-dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watée. Ka lheueh seumayang. Iban seumayang lagée nyan. Nyang na, ikot lagée na, na ta turoe ju. Di nyang na ni. Ha. Mai kamoe lagée nyan peurunoe lé gurée kamoe beugi nunggu. Ha, oh, oh, oh. Oh, nyoe jih na. Duk peugah dong, bék. Maki cit teungku nyang gét, lagée biasa ju. Toh lagée biasa, lagée biasa. Payah peurunoe lom teungku meutamon di gampông nyoe. Udahlah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Bingat nyoe, Bang. Bék tapeuputôh masalah, sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudoh sifeuet beungéh tanyoe. Maka ipakon ureuëng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungéh lakoe hana kontrol. Kutaleuek, kutaleuek. Nyan lheueh taleuek meungisai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurati, pakon taleuek inong tanyoe lam keadaan beungéh, lam keadaan beungéh karena hai takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bék takalon bak inong tanyoe. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, oi, beudôh tu'oh nyang mangat bak karang kayée tasadeue. Tapi bék bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak ai, lôn payah kuwéh dari rumoh. Teuka kuwéh teungoh dua uroe teuk uroe raya aneuk gob imeu'en ngon ayah, ya aneuk lôn ngon toh keu imeu'en kadang ya Allah. Teuk tapoh cara beungéh, nyoe keu bak ayah. Bak aneuk tanyoe. Nyan kadang-kadang tanyoe agam lakée meu'ah bah. Hana timang inong tanyoe, ada mita inong gob. Nyoe lakée meu'ah bah. Bék lagée nyoe udeb oh. Kana saboh raéh nyan ilée. Meunyam paliang tanyoe. Gét tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, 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 a. Ilôn oh, kadang-kadang lôn deungoe nyoe banci tu. Ayo. Inong di rumoh. Inong ngai ngalon ni. Jadi kalau nak meugadih tu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kai dia ka paneung. Bék lagée nyan. Meunan takalon inong buet lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak cit. Lagée nyan cit. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Lagée nyan cit. Oh, oh. Oh, jangan lagée nyan. Teubiet di luwa pamai. Di inong gob lagak, wa peugah, kana bak inong tanyoe. Walaupun beda biu. Jinoe putéh nyoe meuseungoh, hana masalah. Nyang meuseungoh keu tukang usaha tanyoe, Bang. Nyoe beuingat, Bang. Kalau seandai jih inong tuha tanyoe tatinggai, hana peuharab inong gob ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, Bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék ya usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meuseungoh beuneuh kong salah. Keuligamen ma tanyoe. Oh, banci. Sép han sép tu mah. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, inong tanyoe. Inong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabu akai tanyoe han sundek, eh. Keureuja gom dong di rumoh han sundek inong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan tanyoe ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar, kamoe lakoe, kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meuseulendé. Lakée péng bang na péng, dan biôk bang untuk julo-julo mapa. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo, kamoe ma nyang hadeue. Sudah setel biôk. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah hai hék that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéng. Keu kong-kong keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha ka na jih na ilueng keu paéng. Hana iteupeue paéng deungon ilueng jih jih. Nyang meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran. Miliaran. Hana iteupeue paéng sigohlom tamita ka iduek rapat paéng ngon awak paéng laén. Ikah meunyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék kadong. Diuko tanyoe. Hei, keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya? Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah, ka teulat tanyoe. Ha, gohlom keu? Ka jeuet. Oh, gohlom. Dah, tahu apa persoalan dasar kita? Di ketika Allah ingin geupeutamong tanyoe u alam barzakh, yaitu alam yang keempat, maka nyawöng nyang dalam tuboh tanyoe geucabot kembali oleh Allah. Jasad kita yang mati, sementara roh tidak akan pernah mati. Inoe keu takalon, bang. Pat mulia tanyoe, bang. Pajan teuhoreumat tanyoe, bang. Pajan ramé ureuëng takot dan ureuëng seugan keu tanyoe, bang. Pajan. Di ketika, ternyata di ketika roh mantong lam tuboh. Di ketika roh mantong lam tuboh, oh, ureuëng seugan keu tanyoe. Ketika roh mantong dalam jasad, oh, ureuëng sayang keu tanyoe. Tapi di ketika roh berpisah daripada jasad, soe watée nyan nyang seugan keu tanyoe lom? Soe nyang seugan? Ulée tanyoe nyang hantom imat lé gob watée nyan bak uroe nyan ditulak-tulak di awak, dicaduk-caduk di ureuëng peumanö. Na yuem tanyoe, bang, di ketika roh berpisah daripada jasad. Beusadar tanyoe. Makajih hana peue lagée lôn tuan peugah awai bunoe, hana peue harab leubeh, tanyoe hana leubeh. Nyang na peue watée nyawöng berpisah daripada jasad, nyang ramé ureuëng takot keu tanyoe, takot keu tanyoe. Jangankan ureuëng laén, kadang inong tanyoe mulai takot ngon tanyoe. Nyoe ibu-ibu umpamai tinggai tanyoe dua ngon tanyoe lakoe tanyoe di rumoh. Meuninggai lakoe tanyoe poh 10. Tateupeue meuninggai, tateujeuet éh nang jih. Na buet laén nyan. Tateumau lam zi ya. Tulông! Ka maté! Takot inong tanyoe keu tanyoe, bah. Padahai hana lé meunyawa. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hana yuem ketika tanyoe nyoe berpisah daripada jasad. Jasad nyoe hana yuem. Cuman pakon cit dipumanö, peuglah fardu kifayah mantong. Pakon jipeukubu, geupeukubu tanyoe, baya bék mubée bak gob. Nyan ka. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok tanyoe di alam barzakh. Alam barzakh nyoe kon teumpat iteupeula manyét na. Kon teumpat itanom manyét na alam barzakh. Nyan alam kubur, nyoe alam dunia mantong. Nyang alam barzakh nyan toh, alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia ini, lebih luas daripada alam dunia nyoe. Maka, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, ya, alam gaib nyoe keuh teumpat malaikat Mungkar Nakir menunggu kita. Nyan malaikat Mungkar Nakir cit ka ipreh tanyoe. Tujoh boh langkah teungku dari kubu, hanya ka mulai. Saboh per saboh jawaban, saboh riwayat peugah, Mungkar Nakir ai tanyong bak tanyoe singoh ibu bapak ngon bahasa Arab. "Man rabbuka? Man rabbuka?" Atau "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Na saboh riwayat peugah ngon bahasa Tibeti. Na oh, doa lom bahasa Tibeti tu. Na nyang tu'oh peugah bahasa Suryani. Nyan oh, na lôn teupeue cit bahasa Suryani. Awaknyan muphom bahasa Suryani? Hana, makajih hana lôn peugah. Bak kon peulaén dak lôn peugah dak hana muphom cit awaknyoe. Dak lôn dak pih hana carông, bulông kheun. Sama-sama hana muphom tanyoe. Kemudian nyang keu lhèe na nyang peugah ngon bahasa Ibrani. Ada riwayat mengatakan Mungkar Nakir nyan singoh diteumanyong lam kubu ngon bahasa tanyoe. Ngon bahasa tanyoe uroe-uroe. Macarông malaikat bahasa tanyoe, Teungku. Nyoe hana carông malaikat bahasa tanyoe, pakri tuléh desya nyoe. Ya, mandum carông. Ha, maka tanyoe malaikat nyoe. Meunyoe bahasa, kalau kamoe i Labu Haji deh, berarti Mungkar Nakir bahasa Jamé. Ya Tuhan ang. Kalau inoe teuk bahasa Aceh, soe Tuhan kah? Kalau awak Indon bahasa Indon, siapa Tuhanmu? Cuman geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, wajah dan suara Mungkar dan Nakir nyoe tergantung soe nyang tamong keunan. Kalau nyang tamong keunan yaitu orang yang soleh atau yang salehah, maka suaranya lemah lembut, wajahnya cantik bersinar luar biasa. Meunyoe nyang amal-amal saleh tanyong, "Soe Tuhan kah, Pi?" Keu mangat tajaweueb, eh? "Soe Tuhan kah, Yong?" Mangat tajaweueb. Na pertanyaan bersahabat. Tapi meunyoe nyang tamong lam kubu nyan ureueng batatung ang, seumayang hana, puasa le tinggai, jakeuet han jeuet peuteubiet, nyoe wajah Mungkar dan Nakir dirobah oleh Allah Subhanahu wa Taala seungeri-ngeri mungkin. Bahkan saboh riwayat peugah muka ijo. Mata mirah iteubiet-teubiet, mana lagèe mata udeueng. Manyan nyang meurumpok ngon tanyoe, bah. Suaranya bak petir menyambar. Nyan tanyoe bak tanyoe seuleuek mangat. "Soe Tuhan kah?" Mangat tajaweueb, "Allah." Tapi meunyoe tanyoe, "Soe Tuhan kah?" Tipe seumangat tanyoe. "Soe Tuhan kah? Soe, soe, soe?" Inan geutanyoe mulai, dah kena, hana lé. Meunyoe ka hana lé. Nyang tukang jaweueb watèe nyan pertanyaan Mungkar Nakir soe? Amal tanyoe. Jawaban daripada soe Tuhan gata? Allah Tuhan lôn. Allah Tuhan lôn nyang tukang jaweueb watèe nyan sembahyang. Amal seumayang keuh nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi. Maka meunyoe tanyoe hana seumayang bang inoe di donya, hana peulumpoe teumeujaweub teungoh pertanyaan nyang pertama, "Oh, siapa Tuhanmu? Dan man rabbuka, soe Tuhan gata?" Hana peulumpoe mendapat jawaban ketika itu, "Allahu Rabbi." Walaupun jruek dapa inoe di gampông. Nyoe ka mulai sakét-sakét, nyoe umpama ka mulai sakét-sakét. Nyoe hana apa-apa nyoe. Jantong ka keunong, paru-paru ka keunong. Nyoe payah dapa ju pertanyaan. Lôn teungoh nyoe tanyong lé malaikat teungoh, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Lôn jaweueb teungoh, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma ikhwanuka?" Umpama ditanyong, "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimina wal muslimat, mu'minuna wal mu'minat, ikhwani." Nyan dak meukuboh i babah tapai bang, trok keudeh, trok keudeh, meunyek-nyek tanyoe nyan deungoe, meutapih-tapih tanyoe. Sebab nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi nyan keuh amal seumayang tanyoe. Maka sering lôn tuan sampaikan nyoe keu ulang kaji mantong bang, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Seumayang bang, seumayang. Ibu-ibu seumayang. Lôn mantong galak lôn peubuet desya jinoe Teungku paki, pokok jih seumayang. Sebesar apapun kemaksiatan yang tapeubuet, seurayeuk apapun desya nyang teungoh talakukan sekarang, seumayang bang bèk tinggai. Nyoe adék-adék seumayang dek bèk tinggai. Nyan toh. Ilôn mantong galak cok ata gob paki Teungku, ata gob cok laju. Seumayang bèk tinggai. Ilôn mantong galak meu-upèk paki Teungku, nyang meu-upèk, meu-upèk laju. Seumayang bèk tinggai. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, teudeungoe su azan, peuduek beugèt lé. Kheun bak ngon tanyoe, "Oh, nyoe taseumayang ilèe." Pakon kah? Hana pakon seumayang. Meunyoe cok ata gob, ha? Cok ata gob, cok ata gob, seumayang, seumayang. Kah imum pula imum. Lheueh seumayang teuk, cok balek. Peuplueng balek. Teungoh tameu-upèk ibu, teudeungoe su azan piôh siat, peugah bak ngon tanyoe. Kapreh lé siat pih ibu. Nyoe bèk tasambong lé ceurita teungoh paih dak, oh, dipok ongkoh seumayang lé hana trép beusiat, entong teuk lheueh seumayang tu pun balek tu na bagah-bagah tu. Kapreh siat, kapreh siat. Lagèe nyan. Seumayang, bang. Ma jeuet lagèe nyan Teungku, dah hana jeuet dah paki kukheun. Nyoe bèk nyoe boh pengumuman ma singoh beungoh inoe, ipeugah Teungku cok ata gob jeuet, seumayang bèk tinggai. Meu-upèk jeuet, seumayang kon. Nyang cok ata gob teutap hareuem, nyang mupet teutap hareuem. Daripada hana seumayang nyang ata gob tasampôh cit laju. Maka seumayang, seumayang. Cok ata gob, cok ata gob. Jeuet Teungku dah hana jeuet dah baki. Ya. Oi lôn kamoe Teungku mantong galak meu'en chip bagi Teungku. Nyang chip ateugon laju. Gon. Seumayang bèk tinggai. Majeuet ka teupeugah bunoe dah hana jeuet apa takheun. Iya nyan lagi. Meunyoe ureueng nyang hana seunang keu Islam, memang sudah berhasil mereka, sudah berhasil. Padit ramé generasi Islam sekarang lalai. Ka berhasil awaknyan dipeulalé tanyoe deh. Sebab dilée dipeugot game Mobile Legend, aneuk muda bisa meu'en. Dipeutingkat PUBG, nyan pih aneuk muda bisa meu'en. PUBG nyan teuingat awaknyan kan? PUBG meu'en muprang, ha? Nyang bisa tamah-tamah darah, ha? Bisa tamah-tamah aneuk budi, ya? Hanya aneuk muda bisa meu'en, nyoe ho lôn ka tulông lôn biuk, nyoe bak sagoe nyoe ka meukarat dah lôn, nyoe ka tamah darah lôn biuk. Ha, bisa lagée nyan nyan. Bisa tamah darah, isuntik darah, gét lom tanyoe. Nyan aneuk muda bisa meu'en, maka hana mungkin ureueng tuha meu'en PUBG. Nyoe ho nek yong ka tulông nek siat bak sagoe nyoe nek meutumpôk, oh, apa hana mungkin. Ureueng tuha. Tapi sekarang mereka bikin satu permainan domino, domino yang lazim disebut chip, chip. Nyoe kon aneuk muda mantong bisa meu'en, bahkan ureueng tuha bisa ikut berperan dalam permainan ini. Bukan saja laki-laki, bahkan seorang perempuan bisa cit diteugon tanyoe. Dan yang lebih ironisnya mana? Kon ureueng awam mantong nyang bisa meu'en, bahkan teungku-teungku ka diikot meu'en tanyoe jih. Sebab mudah that meu'en ni, hana tateupeue tanyoe meu'en nyan dah, dari jakong jih tateugon. Jingeuk dio teugon ju. Tapreh dong nek tanyoe ikim ngon tanyoe, ka jeuet na. Jackpot, jackpot, ikheun jackpot, ikheun. Skuter, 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 geulanteut. La ilaha illallah. Nyang keupaya. Nyoe abang-abang lôn tuan tanyoe nyang ka meukeuluwarga, bang rasai ka jeuet bang piôh, bang, ah. Sebab seulama meu'en chip, cuba kalon ramé daripada lakoe-lakoe nyoe atau umat-umat Nabi Muhammad nyoe menjadi penghayal-penghayal kelas kakap. Perhati. Lam babah nyoe jinoe ka mangat dari teubiet, seandainya, jikalau, jikalau, seandainya, seandainyalah aku menang 30 B, tulak lé limong si B. Hana teuingat ha, 30 B, ka meureutôh B tandé. Cina han item talo bang oi, Cina han item talo. Cina han item rugoe. Nyang tem kheun rugoe soe nyan keu tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh pada umumnya tanyoe dak rugoe. Tanyoe dak rugoe dak untông bak tanyoe. Nyoe teuma leubeh nyoe Aceh. Gadôh kaméng, untông saboh. Untông han leukang pakon. Tanyoe han rugoe, tanyoe husnuzan nyoe bak Allah Taala. Tabloe padé basah, yum 4 ribèe, tarek lé toke 2,5, 1.500 sikilo rugoe. 3 ton, padé péng hi. Tanyong lé ngon tanyoe ka lagot padé ka nyang ka lheueh kutulak aju, yum padé 2,5, maka cok yum 4. 1.500 rugoe padé sikilo, mapeue nyang untông icok. Nyang untông na kata. Maka tanyoe mangat dari peulaku lé gob, mangat dari peulaku lé gob. Sebab untông mandum. Ipeungeut lé gob untông biôh. 10 juta ipeungeut, nyang untông 10, untông 10, kon nyang péng 30, untông 10. Hana tom rugoe tanyoe. Lam posisi lagèe nyoe keu mangat tagoe meu'en. Cina. Nyoe keu meu'en, na Cina, nyoe keu meu'en. Hana item awaknyan. Siribèe jeuet, lugi, lugi beli. Hana item. Tanyoe untông nyang untông maka jibang sumayang, bang. Sumayang. Alah, nyang ka habéh. Nyang paneuk gigoe bak patah hai keudeh. Pokok item awak sumayang. Ada cit ka? Sebab ngon sumayang nyoe keu mangat batin tanyoe. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam tanyoe maksiat kepada Allah. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam jaroe tanyoe cok ata gob. Sumayang tukang tam pikiran tanyoe bak pike nyang hana-hana göt. Pikiran nyoe keu sumayang nyoe keu nyang tukang tam gaki tanyoe untuk bèk jak bak buet nyang hana göt. Kemudian sumayang nyang tukang tam lidah tanyoe untuk kheun keu gob. Makanya ikheun lam Quran nyang peue? "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sungguhnya sembahyang dapat mencegah seseorang itu berbuat keji dan mungkar. Keu nyan jih. Pokok seumayang ilée. Sebab meunyoe kana seumayang ka teunang batin tanyoe, amarah kan teureudam. Makajih meunyoe ureuëng nyang seumayang dak mupaki lam rumoh tangga, dak mupaki-paki, hana roh beureutoh. Hana roh iteubiet kanot rot tingkap. Pakon? Na batasan beungéh ureuëng seumayang. Alah pane nungku jih tungku jih awaknyan kompor gah rot pintoe jih. Jih seumayang cit inong, jih seumayang lakoe seumayang. Apeue? Kurusi. Tapeutamong payah iteubiet mudah teungku. Ente pintoe na payah leukang ku lakée idin. Apeue seumayang? Jih seumayang lagée nyoe bang. Seumayang yang membuat batin kita tenang, sembahyang yang benar-benar seumayang. Yang seumayang beuna beutôi atau seumayang yang sesuai lagée aturan syariat. Sebab meuulang kali lôn tuan sampaikan. Tanyoe tu, tanyoe nyoe hana dikira ureuëng seumayang na dua boh. Yang pertama, ureuëng yang memang hana seumayang, nyan agama hana kira jih seumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana, asa hana, mana nyan, nyan peue kira seumayang, cit hana seumayang. Yang kedua, ureuëng nyang seumayang, tapi hana itu'oh syarat ngon rukon. Walaupun yakin diseumayang, hana muphom syarat ngon rukon, tetap dia tak dikira sebagai orang yang sembahyang. Nyang model seumayang lagée nyoe, hana mampu seumayang tanyoe abang untuk dipeutentram batin tanyoe. Pakon? Karena nyang tapeubuet kon seumayang. Peue cit ah? Seumayang-seumayangan nyan. Seumayang pura-pura. Geuhnyan jih, malu rukuk cit lagée gob, rukuk lagée gob. Sujud lagée gob cit, tapi nyang tabaca lam nyan peue? Di ketika benar kita sembahyang. Allahu Akbar. Pakon watée takbiratul ihram menundukkan kepala kita ke bawah, malu kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah, terasa tanyoe, "Ya Allah, lôn hamba yang hina, ya Allah. Hamba yang laén." Bék tapike keunan, bék tapike keunan, payah tabaca Fatihah. Jadi, Allahu Akbar. Hamba laén, hamba hina. Butuh pertolongan Allah. Mandum-mandum na teuingat, oh, na, ilahi lôn dan kon na lôn meusapeue meunyoe ka Nabi u. Lalu mati tu hana cukup meusapeue ija kapan tu. Ni lah tapike keunan pajan pada baca jih bunoe. Kon nyan jih, meunyum bak batin, nyum ngon kheun beda, nyum ngon kheun beda. Fatihah baca aja. Alhamdulillah. Ah, watée ka tameunyum Allah Maha Besar, kita ini orang yang hina dina dan mengharapkan rahmat Allah, baru Bismillahirrahmanirrahim. Tapujoe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até teuingat dan apa? Segala pujoe nyoe milik bagi Allah. Memang Allah lah yang Maha Besar. Ar-Rahmanir-Rahim. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Menjadi raja nanti di akhirat. Hana raja singoh di akhirat. Hana penentu singoh di akhirat selain daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lé tapujoe Allah baru taakui, iyyaka na'budu. Karena Allah, segala pujoe bagi Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, pemilik dari hari kiamat, raja hari kiamat. Ta baru taakui, iyyaka na'budu. Engkau ya Allah yang kami sembah, wa iyyaka nasta'in. Dan kepada-Mu ya Allah tempat kami meminta pertolongan. Meunyoe ka taakui tanyoe lakée tulông bak Allah Taala, watée nyan peue? Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok kepada jalan yang lurus ya Allah. Inoe keumunyum seumayang, meunyoe hana pane na. Alhamdulillah alamin, rahman maliki yaumiddin, waladdallin, amin, ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni lagi dan hana nyum sapeue. Contoh ha, mayang taraweh, hana nyum na mayang taraweh bang, nyang na muka-muka tanyoe. Ni mubuka tagasak peue nyang jeuet. Trok bak seumayang meuseujid pi. Assalamualaikum, assalamualaikum. Amin ke makbut, amin ke maujud, amin ke lain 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 mulai. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah alaihi wasallam. Allahu Akbar kam. Dan lagée nyoe. Seusak nafah na trok beuna. Kai ureuëng tuha ramé tamong rumoh sakét lam puasa pakon seusak nafah. Beudôh-beudôh rukuk-rukuk sujud meunyoe kancang dak abang. Teusuak lahar nyoe. Nyoe keuh nyoe. Maka ilah kata Nabi, nikmati seumayang. Maka mo hana muphom makna ayat seumayang, oh, kiban teungku. Na cara mudah khusyuk. Beuawai ju lidah atau beuawai ju até. Peue nyang ikheun lé lidah, até ingat ju nyang ikheun nyan. Contoh nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até ingat ju watée nyan Ar-Rahmanir Rahim. Watée babah kheun Ar-Rahmanir Rahim. Até ingat ju Maliki Yaumiddin. Watée babah Maliki yaumiddin, até ingat ju iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngon lagée nyoe keuh cara tanyoe khusyuk, tanyoe nyang hana muphom dan mengerti makna daripada ayat seumayang. Hana lheueh até tanyoe ngon seumayang. Lôn hana bisa lagée nyan Teungku, paki, apa tu saboh tingkat tu. Peue nyang ikheun di até, di babah nyan diingat lé até. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingat até alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, waladdallin. Amin, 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 amin. Supaya mudah nyoe khusyuk kiban Teungku. Yang pertama, bacaannya jangan terlalu cepat. Nyoe ingat, tanyoe nyang pemula, pemula jangan terlalu cepat baca Fatihah. Nyoe paleng bagah, tanyoe ureueng nyang phon, pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ét nan, nyang paleng kancang. Bék takacut gadôh akai tinggai pungo. Meunyoe kancang tabaca ayat seumayang, bang, hana peue lumpoe tanyoe khusyuk. Hana peue lumpoe. Berarti teungku-teungku nyang kancang ayat seumayang, teungku berarti hana keukusyuk, bék peusaban tanyoe ngon teungku tanyoe. Teungku tanyoe ka meuploh thon, ka meuthon dilatih até, sebab bila hatinya terlatih, maka hati ini lebih cepat 1000 kali daripada mulut kita. Nyan jih. Kemudian nyang keuseterusnya, pakri cara jih bék kancang. Nyang keuseterus jih supaya mangat até nyoe bék iplueng ho saho, kalon bak teumpat sujud dalam seumayang. Kalon bak teumpat sujud. Bak teumpat sujud kalon. Bék wateuh, sebab nyoe mata jeundela até, geulinyueng jeundela até. Peue nyang dikalon lé mata akan itamong dalam até. Peue nyang dideungoe lé geulinyueng akan itamong dalam até. Contoh, cuba peurati. Tanyoe manök cut, takheun bak kak ai. Kalon adék kah siat mak seumayang. Bék ka peulaku, kucut ingat kandeuek. Oh, mak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Keunimoe aneuk adék nyoe. Adék nyoe. Ka dipeukaru jeuet geulan tu, nyan kupeumayang kuputée apa nyan. Nyan até Fatihah baca aju, ha. Sebab pakon? Karena telinga ini mendengar jeritan daripada anak kita. Pakon teudeungoe geulinyueng tanyoe? Karena pikiran tanyoe bak geulinyueng. Sebab geulinyueng nyoe bang akan tulo meunyoe pikiran hana diikot geulinyueng. Mata nyoe akan buta kalau pikiran hana diikot mata. Hana ditakeumaloe meunyoe pikiran tanyoe kon bak mata, bak takalon na. Contoh, ureueng meuhayal, cuba peurati. Nyoe mata ai bak bubong seng. Tapi pikiran bak wak bank. Maka lé uroe jak u rumoh sinoe. Dia putih. Nyan kon seng adeuh. Awak bank adeuh. Pakon mata tanyoe watée nyan han deuh ikeumaloe nyan? Cuba peurasa, ngon hati, cuba peurasa. Pakon mata tanyoe watée nyan han deuh takalon nyan? Karena ketika itu pikiran kita tak ikut apa yang sedang kita lihat. Mata tanyoe buta meunyoe hana pikiran, bah. Oh, berarti Teungku, ureueng pungo tadi Teungku, paki kuntong ah, di keumalon ah, hana pikiran. Kok hana pikiran ureueng pungo? Hana meuakai. Maka tiga gom kita peuhaloh-haloh, orang mangat pungo daripada gét. Meunyoe gét, oh, tak peusalah nyoe. Sakét kain. Pakon jih sakét kain? Pikiran tanyoe meu'en. Makanya cuba peurati, ureueng nyang sakét, oh, karena terlalu berpikiran, meupikiran. Meupikiran, tetapi nyoe keunoe, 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 nyoe, nyoe, paki, nyoe, keunoe, keunoe, nyoe, paki, nyoe, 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 paki, nyoe, kemudian nyoe paki ka selesai, nyoe utang, nyoe belum tajok, dapat tajok peng. Nyoe keunoe. Nyoe keunoe jauh dari duit. Karena meupikiran, nyoe keunoe membuat kita sakit. Cuba kalau ureueng pungo, na sakét ureueng pungo? Slow na. Teutap jalan na keureuja, kantong meutamon baju. Nyan bu, na jaga makanan bu, na jaga makanan. Makanya sigoe-goe, kan sigoe-goe kadang-kadang hana kutapatéh doh jaga makanan, hana kutapatéh doh. Ureueng pungo, makan lantong sampah hai baju. Na tom ureueng pungo tu nyan, seunak. Pakon? Karena hana meupikiran. Sebab di ketika hana meupikiran, badan tak terbeban. Ketika badan tak terbeban, lai plai. Meunyoe nafsu bék meupeunyakét, ah, plai. Nah, ada ya? Ha. Ka? Mayang. Kalon. Allahu Akbar. Kalon baru. Sabab meunyoe takalon u ateueh, peue deuh ikalon lé mata, teutap itamong lam até. Cicak deuh takalon, cicak aja keupot lam seumayang. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman, nyoe ho teuma iku ida beuh ho. Jikeupot. Bak jeuem bèk kalon. Teutap taatur jadual tu. Meunyoe seumayang leuhô kalon poh 1.30, nyoe poh 2.30 tu kujak ju blang siat, kemudian tu poh 3.30 kuwoe, keumanö-manö seumayang, kemudian poh 4.30 baru kuteubiet u pasi siat. Nyoe ujong itu. Kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud, bèk takalon tu bak puncak meuseugi dah. Nyan pih jeuet keubuet. Pulang nyoe tukang. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman, nyoe raya dah puncak nyang cocok ngon tiang nyoe. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet nyoe. Pakri cit kalon bak teumpat keuneng tanyoe. Inan jih. Dan pikiran tanyoe tamé bak peue nyang teungoh tabaca. Insya Allah ngon demikian bisa kita khusyuk. Pajan tanyoe khusyuk lam seumayang? Di ketika kita buta, di ketika kita tuli dalam seumayang, bak watée nyoe akan kita dapatkan buah daripada sembahyang itu sendiri. Ma Teungku ka bisa lagée nyan Teungku? Hana cit bisa. Pakon cit lagée Teungku peugah? Kadang awak nyoe bisa. Teungku ka keutulo lam seumayang Teungku? Hana. Mangko peue jih Teungku peurunoe kamoe? Kadang hana bisa lôn, bisa awak nyoe tamong syeuruga lagée ceurita bunoe awak nyoe cok lôn singoh. Geunyai, nyan ka? Habéh peugah. Nah, kalon bak teumpat sujud. Walau tanyoe taseumayang lam seupôt. Lam seupôt buta taseumayang, kalon bak teumpat sujud. Mah hana takalon uku teumpat sujud, paki mata itu'oh uku pat teumpat sujud tanyoe, itu'oh. Sebab na kontak antara satu dengan anggota yang lain. Lagée kontak jaroe ngon babah. Jaroe ngon babah na kontak, ah. Cuba kalau di tasuk bu, ada tacok bu di jaroe, jaroe icok bu, suleueng bak babah, babah na payah peuhah. Peuhah keudroe. Apa artinya? Ha. Ha. Dan watée babah ikeuneuk tôb, itu peue lé jaroe tarék, han putôh. Itu peue? Ha. Hana tabuka babah nyoe pih, hana tapaksa. Dah hana ureueng pajoh bu. Hana. Hana. Tanyoe hana sadar, bang. Ah. Ah. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, teutap iteupeue lé babah pajan trok jaroe. Teungoh ilawok bu lé jaroe. Nyan babah hana teuhah lé, ah. Kalau seandai hana iteupeue kon teuhah lé babah. Takot untuk mendadak trok jaroe. Hana. Teutôp cit. Kon hana ureueng pajoh bu lam seupôt teungoh ilawok babah kah? Pakon teuhah? Takot mendadak sampai. Hana. Teuhah. Meunan dicok bu lé jaroe, meunan dibeuôt, keuneuk trok barô teuhah babah. Ha. Dan jaroe walaupun lam seupôt ditupat pat babah. Apa tu? Hana ureueng pajoh bu lam seupôt udép lampu ka meutumpôk bak kudôk bu hana. Dah hana payah imita lé jaroe pat babah. Hana payah imita, itupat laju. Walaupun lam seupôt. Hana ureueng pajoh bu lam seupôt imita lé jaroe dah. Hana. Nyang meunyoe roh lagèe nyan meulapoh-lapoh bajèe nyoe kuah. Hana. Na kontak antara satu dengan yang lainnya anggota, walaupun dalam keadaan tanyoe lam sumbayang lam seupôt tetap kalon bak teumpat sujud. Ha, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, rasa jih bang kon peulaén dok. Awai dah mulai, oh, awak ni cerdik dah. Ya. Jadi untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir singoh yang pertama, jawaban beutateumé. Allahu Rabbi beuna sumbayang. Momen memperingati Maulid Nabi nyoe bang. Adék lôn tuan ban bandum. Sumbayang. Gata nyang muda-muda adék sumbayang. Nyang tuha-tuha peulom. Bèk pike tanyoe nyang muda hana maté. Maté tanyoe deh. Maté. Kadang hana trok tuha maté tanyoe dong. Sebab nyoe macam jak bak jalan tameu'en. Hana salah tanyoe kadang mulét tameuhonda ipok lé gob. Kancang tameuhonda tapok gob. Serba salah meunyoe Allah keuneuk cabut nyawöng tanyoe le cara bak Allah Taala. Nyang muda tanyoe maté, maka sumbayang dek sumbayang. Ma nyang tuha, nyang tuha hana payah tanyong lé. Cit jatah. Maka nyang tuha-tuha sumbayang. Sebab bila seandai tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe hana sumbayang, jeuet keu wali nikah sigoe. Jeuet keu wali nikah. Wali hana sumbayang, kata-kata ék cocok keu wali nikah. Geutanyoe bék tapike keu tanyoe dong, ilée dah tapike keu aneuëk-aneuëk tanyoe. Nyoe dua uroe teuk keuneuk peugaté aneuëk tanyoe. Mayang aneuk, sumayang, bang. Meunyoe saboh peundapat meungatakan satu peundapat, meunyoe mumat bak peundapat nyoe, bang, kalau seandai tanyoe hana sumbayang tapeunikah aneuëk, han sah nikah aneuëk tanyoe. Sama, meu'ah lôn peugah dak kuto biu, sama ngon tapeuzina aneuëk tanyoe nyoe, bang, dalam keuleumbu. Mayang.